Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 9 kaj septiembre killamanta. Efesios p'anqapi hatun yupaynintaj kashan 4, huch'uy yupaynintaj 3 kama. Allinpi kawsakunaykichejpaj atisqaykichejta ruwaychej. Santo Espíritu ujlla kanaykichejta qosqanta ama chinkachinaykichejpaj. Ajinata ruwaychej. Imaraykuchus uj iglesialla tiyan, uj Santo Espiritulla ima, hinallataj qankuna uj suyakuyllaman wajyasqa kankichej. Diospaj palabranqa nishawanchis. Espíritu Santo ujlla, qankunapis ujlla kanaykichis tiyan. Iglesiaqa ujlla maypichus apan Diospaj palabranta, cheqan palabranta, noqanchispis ujlla kananchis tiyan. Noqanchis suyashanchis Jesucristota, chayman hina allinta kawsakunanchis tiyan. Maypichus atiyniykuman hina ruwananchis tiyan kay pachapiqa. Noqanchis kashaqtinchis kay pachapiqa sapa uj uj runaswan noqanchisqa kananchis tiyan ujlla, mana qhipanchakuspa, mana ayqikuspa ujlla kananchis tiyan. Diosqa ruwawarqanchis ujlla kananchejpaj. Kaypitaq nishawanchis sichus llulla kan noqanchispiqa, noqanchisqa mana yuyaychanachu imatachus waj runasmanta. Noqanchisqa mana yachanchischu imachus tiyan waj runapi sonqonpi. Chayraykutaq ni imatapis noqanchisqa yuyaychanachu paymantaqa. Sapa uj kanchis uj runa, uj yuyayniyoj hinata ruwawanchis. Chaypitaq nishan tukuy runaspis kanallantaq tiyan uj yuyayniyojlla. Chaypi kallpachakusunchis noqanchisqa. Diosllapi tiyan chayqa. Sichus mana Dioswan kasunchis, sapa uj risunchis waj ñanman. Chaypitaq supayqa allinmanta llank'anqa noqanchispi. Noqanchisqa ujlla kananchis tiyan. Chaypitaq supayqa mana atinqachu noqanchista ruwayta millaykunata. Orakusunchis. Munasqa tatay, qanman hamuyku. Qan ruway noqaykupi ujlla kanaykupaj tatay. Yanapawayku puriyta kay pachapi, parlayta, Espíritu Santuykita kachamuypuni tatay, tiyakunanpaj noqanchispi. Qanllapi tiyan chay hatun munakuyqa tukuy wawasniykipaj. Bendici tukuy wawasniykita onqosqas, llakisqas, ñak'ariywan, manchikuywan, waqaywan kashanku tatay. Yanapay tukuy paykunasta. Qanllapi atinikuyku. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.